No veo una mierda, boludo. Cállate, boludo, cállate. No, no los veo acá, me parece tallo. ¡Ay! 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 No, no, no está mi vecinita, en la otra ventana. Ese es... no, ese es Carlos. Me dijiste que estaba ahí, boludo. Yo sé que estoy acá, están seguros que están acá, pero ellos también nos están observando. Tenemos que encontrar la manera de entrar. Son dos boludos, déjense de pelear. Vos callate, boludo. Te dije que te callaras. Callate, boludo. Esto es así. Richard está adentro y nosotros tenemos que encontrar la manera de entrar en esta fortaleza. Ay, esto es muy jodido. ¿Vos qué pensás, Willy? ¿Y vos, Sandra? ¿Qué pensás? Decime. Mira la torre. Por ahí. Hay que explotar el puente. Mi vecinita estaba por allá, boludo. Yo quiero espiar. Pero callate, boludo. Ahora estamos haciendo esto, ¿no te das cuenta, imbécil? Después vas a tener tiempo con tus pajereadas, idiota. No. Ay, Dios, porque a mí me tocan estos compañeros. Yo no te quiero decir nada, pero me cago, boludo, me cago. No hay un baño ni a 20 yardas, porque está todo árboles, boludo. ¿Dónde crees que cae? Estoy acá con la metralleta hasta que pisa. ¿Y a vos qué te pasa? Me cagué. Te lo dije, boludo, la pisé encima. Vamos a entrar y vamos a cagarnos a tiros. Era otro tipo de cago. Yo no me hablaba de ese tipo de cago. No tenemos que entrar, porque no queda otra manera. Si nos quedamos acá, nos vamos a cagar de frío y nos vamos a cagar Bueno, encima. paren. Esto es así. Vamos a seguir Sí. la idea del cago. Pero vamos a entrar primero. ¿Entienden? Y después adentro buscamos el baño. Y vas a cagar adentro. No se puede cagar en el pasto, boludo. Pero estás jodiendo, boludo, me recago. Vinimos acá a rescatar a Richard. ¿Y vos? ¿Querés ir a cagar solamente? ¿Querés ir a cagar? ¿Querés ir a cagar? Entonces cerrar la boca y seguime. ¿Qué le hicieron ganar? Seguimos. Pedazo de forro. Fumar un...